Nungsira Bichilin housing. Ngasi Queen Punna, a hand batanka when a Kangminagadoriba sea, Zakat ki akan hukum amasung, matik magungi matangani. Zakat piba Islam gi rukun singi manungdagi, yam maru iba rukun amani. Allah Ta'ala na mahaki kalam paki mafam marifuga ni thoido, namaz ga loina no, zakat ki hukum pibiri. Aduga zakat gi oina piribu hukum aduna, masjidagi ahen bani. Huzur sallallahu alaihi wasallam gi yathangni, Islam gi bunyad potlam mangadani. Ahan bada kalimata ye babu chinna thongna sonba, ani suba namaz sonba, ahum suba zakat piba, mari suba roza henba amsung, manga suba haz tawba. Hadis amadlaki, zakat pidaba mi adugi namaz Allah Ta'ala na kabul tawde. Maram de, Allah Ta'ala na zakat ki damag namaz galoina na hukum tawbiri. Aduna animaki marakta khenna ba thamgano. Alim singi chap mana ba modni madudi ani asigi manungdagi amabu hek inkar tawrabadi kafir oy. Potlam manga si Islam gi bunyadni amasung maru oiba ibadat singni. Amarom daw munna yenglurabadi mapugi manai oijare haina yaraba matungdaw. Mapu mahaki anirak hazir oiba asina ibadat pumnamakki falni. Ahan bagi haziri adudi thawai gini amasung masin namaz gi matengdagi yawba ngamme. Masin maram oiraga huzur sallallahu alaihi wasallam na haibirami namaz sonba midi Allah Ta'ala ga wari sanai. Maram masin namaz bu mu'min gi meraz ni hairi bani. Asigum ba haziri asi isa gi tangai fadaba darkar oiba khudingmak mapu gi mangda puthok tuna haijaba nijaba matamdani. Maramaduna hanna hazir oiba mathau tai. Mi oiba ge darkar oiba thabak singisu hanna laki. Maramasina huzur sallallahu alaihi wasallam amasung anbiya kiram pumnamakna makhoida darkar ama hek oirakpa matamda namaz gi maikaida onsillammi. Asigumba haziri asida banda gi maikaida khuda gi matik magun thagatlabi matungda mateng pangbinab haijai. Allah Ta'ala gi maikaidagi tabigani haibigi wada su tawbiri. Khudam oina surah Fatiha gi tafsir da sandokna iri. Maramasina namaz gi damakta kaurakpa matam. Haibadi laglo namaz gi damakta. Laglo mai pakpagi maikaidaw. Namaz haibasidaw. Sangsar ani makki mai pakpa amasung yai faba pautak sing maula amasung akage darbar dagi fangi. Din amasung dunya ani makpi nabi. Zakat na namaz bu mapung fahan na bagi saktam amani. Masigi nungi oiba arthadi. Allah gi darbar dagi pi na biribaw. Khudol sing adu dagi yamna piklaba chang haibadi. Chamada ani makai khak Allah gi ming lawribaw. Layt lairaba sing dasu pibiyu haibani. Masina pi na biraklibaw khudol sing adugi tawbi mal khangba utlibani. Masi hauna sani wakhallaiba misingi thabakni tawfamsu thokpani. Ningthaugi darbardagi fanglakpa khudol sing adugi manungdagi darbargi khongloi sing da sukhargi makhaidi pinagalli. Maram asidagini Quran ne pakta namaz gi hukum ga loinanaw ayamba mafamda zakat ki hukum su piriba asi. Masin namaz gi pambaina aingondagi nijaw amasung lawjaw. Apang basing adudagi khardang khaidok lagaw aigi iming lawri basing da supiyu haina ingit tawribani. Yamna nungairi wafamdi. Piri basaruk khara adugi damakta su hendok thoidok na sawab amasung khudol sadon mayam ama pina bigani haina wada su tawbiri. Ani suba hazirina hakchangini haibadi nungsiba mahaki yumda hazir oiba adubu haz kawi. Hazda haksangi awaba amasung mal khars tawbagi awaba animak pulli. Marmasina angam basingi mathaktaw. Punsi chuppada supnagi amuktang haz tawba faraz oihalli. Mafam adudaw haziri pina bagi damakta masabu. Gunagi amot pasingdagi sengdokna bagi damakta numit kharni roza hen batangay fadabaw thawram am oihanbiri. Maramdi guna pum namaki maru oina haurak pham oiribadi puk amasung haksangi ikai naribaw kayat aduni. Roza gi numit kharni adu chaksin na senarabadi mafam adugi haziri piru badaw
matik charba misak am oiraki. Maramasina roza tha hek loirakpada hazgi matam hawi. Masita natana roza da atopa kanaba afaba kayamuk sulairi. Mal kharstaw dabagi damakta Quran gi ayat singdaw azapi gani habigi akiba hukum laki. Nung sirabitsilinaw sing ngasigi di asifaw batang khangminarasi. Mathangi ani subatang kakta zakat ki matang dalakpa ayat singi artha khangminasi. Allah masung mahaki nung siba rasul sallallahu alaihi wasallam gi apambadaw punsi eselena ba kanna khona minasi.